Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lumayan, hari ini dapat 1.500.000. Untung Haji Iwan nyumbang kambing 5 ekor. Jadi nggak perlu repot-repot nyusun rencana. Tinggal disetting dikit aja. Kalau kambing yang dari Haji Iwan, kambing yang saya beli dari duit warga. Selagi hukuman masih bisa dibeli, koruptor masih bebas menari-nari. Hehehe. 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 Berikutnya ke rumah sopo yo, mumpung lagi momennya. Oh iya, rumah Maung belum. Dia kan si Maung dari Raja Medan Minyak. Pasti banyak uangnya. Siapa tahu dia mau nyumbang. Hihi. Tok, Yanto. Tok. Iya pak. Sini nak cepat. Iya kenapa pak? Kamu lagi nggak ngapa-ngapain kan? Yanto lagi nyari lowongan kerja pak. Ah, nyari lowongan kerjanya nanti saja. Ada yang lebih penting soalnya. Ngapain pak? Kamu ambil kambing sama Haji Iwan 5 ekor. Boleh dah, gak mau Yanto pak. Masa Yanto diajarin maling? Emang bapak mau kalau Yanto di penjara? Well adalah. Tadi Haji Iwan mau nyumbang kambing 5 ekor, tapi bapak belum bawa ke sini. Nah, kamu yang ambil ke sini ya. Soalnya bapak masih ada urusan sebentar. Oh begitu. Yaudah, sini uang jalannya. Kamu kalau disuruh harus ada uang jalannya juga. Jangan-jangan kamu ormas ya? Ya kan bapak yang ngajarin. Dua jatuh nggak jauh dari pohonnya pak. Alah, yowis nih. Yaudah, Yanto berangkat dulu. Anak zaman sekarang kalau nggak ada duit teh, ora bakal jalan. Waduh, tumben Pak Kades nelpon. Ono apa ya? Waalaikumsalam. Halo Pak Kades. Iya Pak, pokoknya aman terkendali. Yang penting ada uang tutup mulutnya. Siap 86. Oh iya, bentar lagi kan Idul Adha. Pak Kades mau nyumbang sapi nggak? Kebetulan di kampung saya belum ada yang nyumbang sapi nih. Alhamdulillah, Pak Kades mau nyumbang sapi 2. Terima kasih Pak Kades. Yowis, tak kirim aja ke rumah saya. Oke Pak. Waalaikumsalam. Lumayan, duit dari ceweknya Toing yang buat beli sapi bisa masuk ke kantong saya. Hahaha. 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 Sopo maning yo yang nelpon? Hah? Kang Deddy Mulyadi? Well adalah bisa gawat iki. Ah, pura-pura nggak tahu aja lah. Li, lu ngapa sih hari-hari ini sibuk sendiri? Warung jadi nutup mulu. Pelanggan pada nanyain no. Gua lagi berjuang dapetin belahan jiwa gua, Mang. Belahan jiwa mah kagak enak. Yang enak belahan boleh. Sini gua belah bolo. Emang siapa Li lagi lu perjuangin? Kali aja gue bisa bantu perjuangan lo. Awah, ujung-ujungnya dukun lagi dah. Kagak mau gua pakai dukun-dukunan. Cewek kagak dapet, duit habis. Namanya juga perjuangan, Li. Kata Bunga Jiro Rhoma Irama kan, perjuangan harus diuangkan. Begitu. Mana ada liriknya begitu. Udah intinya, gue mau jalur murni aja, kagak pakai pelet-peletan. Kalau lu mau jalur murni, gue punya ide, Li. Ide apa, Nang? Pasti dia bakal ngejar-ngejar lu, Li. Iya, idenya gimana? Tapi lu siap nggak? Siap kagak siap? Harus siap. Demi belahan jiwa mah. Ya udah, dengerin nih ya, baik-baik. Gimana? Gimana apanya? Belum juga ngomong loh. Iya, dengerin nih. Dari tadi udah gue dengerin, Mang. Dah. Pertama-tama lu ajak nokip tuh cewek. Nah, kalau dia udah teler, lu ajak dah ke Oyo. Nah, lu pakai dari situ. Pasti sebulan 2 bulan dia minta nikah sama lu, Li. Mantep nggak ide gua? Buset dah, ajaran sesat itu mah. Ya kan gue cuma ngasih saran terbaik gua, Li. Kalau lu mau pakai silakan. Kalau kagak ya pikirin lagi deh. Kagak beres sudah. Semua ide lu, Mang. Udah beli kacang di sono. Keburu sore no. Siap, bosku. Dia. Tapi boleh juga ya dicoba. Ah, jangan. Ngeri sama Po Marni gua. Bisa-bisa dibanting-banting gua sama Po Marni. Main murni aja gua. Ih, lo kagak luluh hatinya kalau gua kasih perhatian mulu. Iya, ngomong-ngomong, udah lama kerja sini, Mbak? Belum lama, A. Baru 2 bulan. Emang asli mana, Mbak? Saya asli Bandung, A. Oh, di sini ngekos? Iya, A, ngekos. Udah punya suami belum, Teh? Belum, A. Saya baru lulus kuliah. Lah, kagak salah. Sarjana kok mau kerja jadi pembantu? Habisnya mau gimana lagi? Kalau nggak kerja, nggak makan. Nyari kerja sekarang susah, A. Kalau nggak ada orang dalam. Lagian mending jadi pembantu daripada open. Iya juga sih. Tapi percuma dong ijazah sarjana, tapi kerjanya kagak sesuai. Pemerintah kudu lihat ini mah. Masa sarjana masih susah nyari kerja? Iya, A. Saya juga lagi nungguin. Nungguin apa, Teh? Nungguin yang katanya janji buka jutaan lapangan kerja. Besok dah saya bikinin lapangan buat Teteh. Lapangan kerja, A. Lapangan golep. Bisa aja, A. Seru banget nih ngobrolnya. Iya, lagi ngomongin janji pemerintah. Ya udah, ayo jalan. Ayo dah. Lis, ntar jangan lupa ya AC matiin. Siap, Non. Alamak, nikmat sekali mengiup kopi di sore hari. Rasanya seperti melihat bidadari tanpa busana. Kakak. Kebetulan ada Maung di rumah. Ada apa rupanya, Berte? Sebentar lagi kan mau Idul Adha. Siapa tahu Maung mau nyumbang 1 atau 2 ekor sapi. Alamak, aku tidak doyan daging sapi. Gimana kalau aku nyumbang onta? Soalnya aku biasa makan daging unta. Well adalah, warga di sini gak biasa makan daging unta. Padahal daging unta itu nikmat. Rasanya seperti daging unta. Kalau mau nanti aku belikan 2 ekor unta. Memangnya kalau unta belinya di mana, Om? Ya di Arab lah, masih di Babelan. Nanti aku order. Paling cepat 1 bulan sampai. Soalnya naik kapal. Well adalah, Idul Adhanya besok, Om. Kagak keburu dong. Ya juga ya. Heh, gak terpikir aku. Sudah, lebih baik sapi saja. Tahun depan baru unta. Ya sudah, nanti aku belikan sapi. Dia mau, gak usah repot-repot. Uangnya kasih saya aja, biar anak buah saya yang beli. Soalnya di kamus besar saya, penyumbang adalah raja. Oh gitu. Ya sudah, atur saja. Siap, pembayaran mau cash, transfer, atau pay later. Aku nggak ada uang cash. Aku transfer saja ya. Oke siap. Nih, tinggal scan. Sudah aku transfer ya. Alhamdulillah. Semoga Bang Maung berkah selalu dan diterima di sisinya. Kau pikir aku sudah mati? Maksud saya diterima amal ibadahnya. Ya sudah, kalau gitu saya mau ke konter sapi dulu. Alamak, aku salah ketik rupanya. Kupikir 30 juta, ternyata 3.000 perak yang aku transfer. Apa aku sudah setua itu? Ternyata mau mukanya doang kayak preman. Ternyata hatinya tuntung sahur. Lumayan buat nambahin DP mobil Brio. Tapi dia nyumbang piro yo? Coba kita lihat. Loh. Kok mau transfer cuma 3.000 perak? Well adalah 3.000 perak mana dapat sapi? Berarti aktingku tadi cuma dibayar 3.000 perak. Gak bisa DP Brio kalau cuma 3.000 perak mah. Well adalah kudu piye iki? Apes.